Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паха та йӳнӗ ҫимӗҫ туянма ярмӑрккӑна республикӑри пилӗк хулара кӗр парни иртет. Хӗле кӗме хатӗрленеҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем вырма вӗҫлеҫҫӗ, ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытакансем ӑшӑ вӑхӑтра пама шантараҫҫӗ. 58 ҫулхи ҫамрӑк хула Ҫӗнӗ Шупашкарсем иртнӗ канмалли кунсенче уявра савӑнчӗҫ. Раҫҫейри уйсенчен паянхи куна 75 миллиона яхӑн гектартан тыр-пул пухса илнӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ылтӑн тӗшше кашни гектартан 7% сахалрах илеҫҫӗ кӑҫал. Чӑваш Енри кӑтартусемпе тунтикунсерен республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен ларура ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов паллаштарчӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку вӑхӑт тӗлне уй карапӗсем чӑваш ҫӗрӗсенче ҫуррине тирпейлесе тасатнӑ. Кӑҫал 70 проценчӗпе саплашнӑ. Кӗлетсене 483 000 тонна тӗш тырӑ пухса кӗртнӗ. Вӑтам сӗтев гектартан 24 тулли те 40 центнер. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗрпӳсен кӑтартӑвӗ 36 центнертан та иртет. Ӗлкӗрсе пырайманнисене урӑх хуҫалӑхри тимӗр урхамахсем пулӑшма тивӗҫ. 39-шӗнчен 13-шӗ куҫнӑ та ӗнтӗ. Уяр ҫанталӑк тивлечӗпе малашне те талӑкне вӑтамран 6-7 пин гектар тирпейлесен авӑнӑн пӗрремӗш эрнинче вырма вӗҫленмелле. Хӑйсен ӗҫне ҫуртсене хутса тӑракансем те вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсемпе ача пахчисене, сыватмӑшсене, пурӑнмалли ҫурт-йӗре ӑшӑпа тивӗҫтерекенсен 80 проценчӗ хӗле хатӗр. Канашпа Ҫӗмӗрле тата Етӗрнепе Улатӑр районӗсем кӑна юлса пыраҫҫӗ. Ҫитес уйӑхӑн варринче темле пулсан та пурин те хатӗр пулмалла. Ӑшӑпа, ҫутӑпа, шывпа тивӗҫтернӗшӗн тӳлемен парӑмсем чакнине шута илсен уйрӑмах, асӑрхаттарчӗ Михаил Игнатьев. Хыт каяшсене турттарса кӑларма тивӗҫлӗ регион операторӗ юпан пӗрремӗшӗнче ӗҫлеме тытӑнсан тӳлев хакӗсем ӳсме пултараҫҫӗ. Пысӑк йышпа пурӑнакан пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесем кӗсье ҫӳхелме пуҫланине туйсан патшалӑх пулӑшӑвне шанма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Ҫитес ҫулччен Раҫҫейри мӗнпур тӑрӑхра коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейлекен регион операторне палӑртмалла. Пирӗн тӑрӑхра ӑпӑр-тапӑра тӗп тӑвассипе ҫыхӑннӑ мӗнпур тапхӑршӑн яваплӑ компание кӑҫал ака уйӑхӗнчех ҫирӗплетнӗ. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх «Экоцентр» пӗрлешӳ ҫӗнтернӗ. Республикӑн строительство, архитектура тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министерстви унпа 10 ҫуллӑха килӗшӳ тунӑ. Раҫҫейри регион операторне палӑртиччен коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейленӗшӗн тӳлемелли хака патшалӑх палӑртайман. Ҫапла майпа ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компанисем тарифсене хӑйсене кирлӗ пек йӗркелесе пынӑ. Малашне вара ун пек пулмасть. Хака Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсен служби ҫирӗплетӗ. Унӑн ертӳҫи Марина Кадилова журналистсемпе тӗл пулнӑ май пуласлӑхри ҫӗнӗлӗхсемпе тӗплӗн паллаштарчӗ. Каяшсене пухас, вӗсене тиесе каяс, тӗп тӑвас, сиенсӗрлетес тата вырнаҫтарас тӗлӗшпе чылай ыйту сиксе тухать. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва строительство, унсӑр пуҫне ҫут ҫанталӑк министерствипе ҫурт-йӗр инспекцийӗ те куҫран вӗҫертмӗ. Экоцентр пӗрлешӗвӗн ӗҫ-хӗлне сӑнаса тӗрӗслесех тӑрӗҫ вӗсем. Хытӑ каяшсене пухса вӗсене тиесе кайнӑшӑн тӳлесси унччен хваттер е уйрӑм ҫурт лаптӑкӗнчен килнӗ пулсан, халӗ унта пурӑнакан ҫын шутӗнчен. Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсен служби регион операторӗн ӗҫӗсен хакне палӑртнӑ та ӗнтӗ. Ҫапла майпа юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хытӑ каяшсене тиесе кайса тирпейленӗшӗн пӗр ҫыншӑн 74 тенкӗ те 44 пус тӳлемелле пулӗ. Ытти регионпа танлаштарсан пирӗн виҫе пӗчӗкрех шутланать. Ҫитес вӑхӑтра «Экоцентр» пӗрлешӳ хытӑ каяшсен хуҫисемпе, уйрӑм ҫынсемпе, ҫавӑн пекех организацисемпе те коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшсене пухса тирпейлесси ҫинчен килӗшӳ тӑвӗ. Ӗҫ-хӗле пурнӑҫлама вӑл коммуналлӑ хуҫалӑхри хытӑ каяшпа ӗҫлекен компанисене те явӑҫтарӗ. Коммуналлӑ тӑкаксене саплаштарма патшалӑх та пулӑшать. Кӑҫал ҫӑмӑллӑхпа 314 пин ҫын усӑ курнӑ. Вӗсене 920 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса панӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче кашни кунах волонтерсем ӗҫлеҫҫӗ. Паян кунта Шупашкарти виҫӗ шкултан тата виҫӗ техникумран ҫӗре яхӑн ача тӑрӑшать. Канмалли кунсенче тунӑ ӗҫсемпе вара пирӗн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Алӑра хутпа ручка. Йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫаланать. Калав мар, мӗн тумаллине палӑртса ҫырса пыраҫҫӗ яваплисем. Кадет шкулӗнче халӑх кӑткӑ пекех хӗвӗшет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кунта кашни кунах хӑш ӗҫе вӗҫленипе паллашать, тумаллине яваплӑ ҫынсемпе сӳтсе явать. Урамра ӗҫлемелли пур-ха. Паянтан кунта асфальт хурассипе тек ыйту ҫӗклемӗҫ. Ҫӗр айӗн хурса пыракан электричество пралукӗсен тӗлне ҫеҫ сармалли юлать. Урамри хунарсене вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Юнкунтан кадет шкулӗ каҫхине те куҫа илӗртсе хитрен курӑнса ларӗ. Паян вара ирех хыҫлӑ саксем илсе килчӗҫ. Доброе утро. Паян туса пӗтеретӗр кӳсемсте? Лартса пӗтересшӗн паян. Давай, чистой совести весь. Саксене лартса пӗтерессипе иккӗленӳ ҫук. Хӑйсен ӗҫне тӗплӗн пурнӑҫлакансем пирӗн куҫ умӗнчех пӗрин хыҫҫӑн теприне шӑрҫа пек вырнаҫтараҫҫӗ. Высотине это, Валера, каран бетонӗ чухне уровеньпе тытса пыратпӑр, да? Ҫуртра шалта та канмалли кунсенче лайӑх ӗҫлени куҫа курӑнать. Спортзалта ӗҫ вӗрет. Урай кунта симӗс тата ҫутӑ хӑмӑр тӗслӗ пулмалла. Ӑна сариччен малтан фанера хурса тухмалла. Ку ӗҫе ҫурри ытла пурнӑҫланӑ. Аслӑ чӳречесене ҫӑвас ыйтӑва паянах татса памалла. Тасатас ӗҫе хальтерех пурнӑҫласан вырӑнлӑрах. Мӗншӗн тесен ҫунӑ чухне шыв тӑкӑнни урайӑн ятарлӑ сарӑмне сиенлетме те пултарать. Ҫӗвӗ тата слесарьпе столяр мастерскойӗсене ӗҫ хатӗрӗсемпе тивӗҫтересси ҫеҫ юлнӑ. Вӗсене тӗрлӗ хуларан ҫак кунсенче кӳрсе килсен тӳрех вырнаҫтарӗҫ. Юнкун компьютерсем килмелле. Стоматологи кабинечӗ пӗтӗмӗшле хатӗр. Ик-виҫ кунран хатӗррисен шучӗ тата та ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Шупашкарти мӗнпур шкулта «Асӑрханӑр, ачасем» ятарлӑ акци иртет. Ҫул-йӗр ҫинче хӑрушсӑрлӑх йӗркипе ачасене ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшне те ӑнлантарса парӗҫ. Кун пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен, вӗрентӳ учрежденийӗсем, вӗсем 186, ачасене йышӑнма хатӗр. Анчах та ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн хӑрушсӑрлӑх енӗпе ӗҫлесе ҫитерейменни курӑнать. Калӑпӑр, хӑш-пӗр вӗрентӳ учрежденийӗсене пӗр чарусӑр кӗрсе тухма пулать. Кун пекки вара пулмалла мар. Кӗске вӑхӑтра ку енӗпе ыйтӑва татса памаллине палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Ларура савӑнӑҫлӑ хыпар та пӗлтерчӗҫ. 2014 ҫултанпа Шупашкарта йӗркелекен ача пахчисен парачӗ ҫӗршыв шайӗнче мала тухнӑ. Ӑна Раҫҫейре кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртнӗ туризма халалланӑ ӗҫ-пуҫра палӑртнӑ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен тӗп хулин Хӗрлӗ тӳремӗнче иртекен савӑнӑҫлӑ марша шкул ачисемпе садике ҫӳрекен шӑпӑрлансем хутшӑнаҫҫӗ. Асӑннӑ акци ачасене пӗчӗкренех патриотизм туйӑмне вӑйлатма пулӑшать. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ Карелире иртнӗ. Унта пурӗ 150 проект тӑратнӑ. Хими комбиначӗпе пӗр вӑхӑтра ҫӗкленӗ хула канмалли кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкар 58-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Хула ҫыннисене уявпа республика ертӳҫи Михаил Игнатьев саламларӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫӗршыври тӗрлӗ кӗтесрен пирӗн республикӑна килсе ҫитнӗ ҫынсем хими комбинатне ҫӗкленӗ, Атӑл пӗвелесе ГЭС туса лартнӑ. Ҫапла Ҫӗнӗ Шупашкар хулин историйӗ ҫырӑнма пуҫланӑ. Унӑн кун-ҫулне уява пухӑннисем пысӑк экран ҫинче йӗрлеме пултарчӗҫ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем вара хӑйсен юрри-ташшипе савӑнтарчӗҫ. Хула ҫулсерен илемленсе те анлӑланса пынине кунта пурӑнакансем те ҫирӗплетрӗҫ. Хула чӑннипех те куҫ умӗнче илемленсе пырать. Йӗри-тавра хуҫаланакан тасалӑх чуна уҫса ярать. Пурте савӑнӑҫлӑ, ҫакӑ чӑннипех те кӑмӑллӑ. Хула ҫыннисен пурнӑҫне лайӑхлатас тесе ҫулсерен сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Бюджет нухрачӗпе ҫулсем сараҫҫӗ, тавралӑха тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Сиплев учрежденийӗсене тӗпрен ҫӗнетеҫҫӗ, шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗклеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансемпе ун хӑнисене саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлесе пысӑк хисепе тивӗҫнисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Ҫулсерен иртекен Кӗр парни ярмӑрккӑна тавар туянакансемпе пӗрлех хуҫалӑхсен те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта ҫӗрпе ӗҫлекенсем предприяти-организацисемпе килӗшӳ тумасӑр тӳрремӗнех хӑйсен таварне сутма пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ял хуҫалӑх продукцийӗн ярмӑркки эрне каялла уҫӑлнине пӗлтернӗччӗ. Ҫак канмалли кунсенче тата Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, Канашра пурӑнакансем паха та йӳнӗ ҫимӗҫе туянма пултараҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти ярмӑрккӑра пирӗн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Мадагаскар суту-илӳ центрӗ умӗнче Кӗр парни ярмӑркка ирттерме 20 ытла вырӑн хатӗрленӗ. Канмалли кунсенче суту тӑвакансен йышӗ ӳсет, вӑтӑра яхӑн пулать. Кунта хурт-хӑмӑр таварӗнчен пуҫласа кӑнтӑрти ҫимӗҫсене те туянма пулать. Юлашки ҫулсенче иҫӗме те пирӗн республикӑрах туса илме май килет. Паллах, таварӑн ытларах пайӗ пахча ҫимӗҫ пулчӗ. Хакӗсем те йӳнӗ. Ҫӗрулми юратакансем ӑна ярмӑрккара килограмне 10-12 тенкӗпе туянма пултараҫҫӗ. Республикӑри апат-ҫимӗҫ фончӗ ир пулакан жувеллӑ ҫӗрулмипе халӑха сӑйласшӑн. Иккӗмӗш ҫӑкӑра пӗр тонна майлӑ илсе килнӗ. Унсӑр пуҫне ытти ҫимӗҫ те туянма пулать кунта. Ҫӗрулми илсе килнӗ сутма, сухан, кишӗр, чӗкӗнтер сутатпӑр паян. Чӑваш Республикин сельхозтоваропроизводителӗсен продукцийӗ пирӗн. Кӗрпесем пур пирӗн. Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ хӑй тӑвать кӗрписене. Сивельскинче хлебоприемный предприятинче фасовать тӑваҫҫӗ. Республикӑри хуҫалӑхсенче туса илекен тавара Шупашкарти 7 ятарлӑ вырӑнта туянма пулать. Николаев урамӗнче Николаевски, Мускав проспектӗнчи Ҫурҫӗр, Элмен урамӗнчи Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ суту-илӳ енӗпе ӗҫлекен вырӑнсенче, Стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнче Парне пӗрлешӳ умӗнче, Сад микрорайонта Айхи проспектӗнче, Ҫӗнӗ хулари Новгородский урамри фермер картишӗнче юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗчченех паха та йӳнӗ апат-ҫимӗҫ туянма пулать. Ярмӑркка кунӗсенче палӑртнӑ лапамсенче волонтерсем те ӗҫлеҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисене туяннӑ тавара тӳлевсӗрех кил умне ҫитерсе параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Паян Раҫҫейре кино кунӗ. Пӗрремӗш киносеанс пирӗн ҫӗршывра 1896 ҫулта Питӗрте пулнӑ. Ҫапла совет кино кунне паллӑ тума пуҫланӑ. Ӑна темиҫе хутчен те тӗрлӗ куна куҫарнӑ. 2002-мӗш ҫултанпа ӑна ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче уявлама йышӑннӑ. Республикӑри киноӳнерте тӑрӑшакансем те ҫак куна анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ӗҫченӗсем кино кунӗ умӗн Шӑмӑршӑ районӗнче пулчӗҫ, хӑйсем 15 ҫул каялла кунта ӳкернӗ самантсене аса илчӗҫ. Ма кӗске-ши яш ӗмӗр, Ҫӗпӗр дивизийӗ, Ҫулҫӑ тӑкӑнать, Ывӑлсем, Нарспи, Ҫӑлтӑрсем вӑя тухсан тата ытти илемлӗ фильмсене чӑваш халӑхӗ юратса пӑхать. 2003-мӗш ҫулта вара ун чухне чӑваш телевиденийӗнче тӑрӑшнӑ Валерий Иовлев, Зоя Яковлева режиссерсем, Сергей Мышев операторпа тата Ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗпе Вячеслав Ориновпа Николай Сидоровӑн «Пушмак пӑру мыскари» камитне ӳкерчӗҫ. Фильмӑн директорӗ Валерий Лукьянов артист ҫине тӑнипех Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑра темиҫе кунра фильм ӳкерсе пӗтереҫҫӗ. Унтанпа нумай шыв-шур юхрӗ. 15 ҫул иртсен артистсем каллех Карапай Шӑмӑршӑ ялне таврӑнчӗҫ. Раҫҫейри кино кунӗ умӗн вӗсем ял урамӗсем тӑрӑх утса ҫав асра юлнӑ тӗлӗнмелле самантсене аса илчӗҫ. Ҫав тери лайӑх йышчӗ, ҫав тери кӑмӑллӑ ӳкертӗмӗр кинине. Темле самант та пулчӗ. Ҫӗрне кунне пӗлмесӗр ӗҫлерӗмӗр. Асӑватнӑ вот ирхине тӑваттӑра, тӑватта ҫитиччен тӑрса тухса каяттӑмӑрччӗ хӗвел тухнине ӳкерме. Ҫӗрӗпе ҫывӑрман пуль, каҫне ҫӗрле кӑна килеттӗмӗрччӗ. Ав ҫав сарай тӑрринче вылянни астав. Ав ҫав сарай алӑкӗнчен тухнине, иккӗмӗш хутран тухнине астӑвап. Тата ҫавӑнта пахчара темле ҫумӑр ҫӑвать ун чухне тислӗк купи ҫинче ӳкертӗмӗр. Тислӗк купи лӑчӑр-лӑчӑр туса тӑрать. Ҫумӑрӗ ҫӑвать. Карапай Шӑмӑршӑсем яла 15 ҫул каялла ҫӗмӗрттернӗ артистсем килнӗ тесен культура ҫуртне туллиех пухӑнчӗҫ. Кун пекки час-часах пулмасть-ҫке. Чӗрӗ артистсемпе те курнӑҫас килет. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Яковлев Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ деятельне Вячеслав Оринов режиссера, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистне Василий Павлова, Чӑваш халӑх артисчӗсене Полина Чамжаевӑпа Александр Пӑрттана, Владимир Григорьев артиста тата ҫулла тӑван ялӗнче хӗл каҫма Америкӑри Майамине ҫӳрекен Валерий Лукьянова ҫакӑн пек кӑсӑклӑ тӗлпулӑва килме кӑмӑл тунӑшӑн чунтан тав турӗ. Малалла аса илӳ ҫӑмхи сӳтӗлме пуҫларӗ. Кашни артист кино ӳкернӗ чух хӑй асне юлнӑ самантсене, пулӑмсене аса илсе халӑха савӑнтарчӗ. Шкул урамӗпе кайсассӑн сылтӑм енчен унта хуран пичке-и вӑл, хуран-и, хайларах-ши вӑл, пӗлмест. Мӗнле ҫанта чыхрӗҫ мана. Куҫран тӗкеҫ те тӗкеҫ, тӗкеҫ, тӗкеҫ. Куҫа уҫрӑм та ал тӑрӑх ак ҫакӑн пушӑ хуртсем хӑвараҫ. Чӑн та, 15 ҫул каялла Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче фильм калӑплакансем тӗлӗнмелле хӑпартланупа, ывӑнма пӗлмесӗр, пӗр-пӗринчен юлташла кулса та йӗплесе ӗҫленине ялта пурӑнакансем халӗ те манмаҫҫӗ. Шел, «Пушмак пӑру мыскари» фильмра тӗп роле вылянӑ талантлӑ артистка Ольга Пачалкина хулара ӳснӗ пулсан та чӑн чӑваш чунлӑ, сӑпайлӑ та хӗвел пек Сергей Мышев телеоператор пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗҫ. Вӗсен ҫутӑ сӑнарӗсене аса илсе чунӗсене те ыраттарчӗҫ ӑшӑ тӗлпулӑва пухӑннисем. Килнӗ хӑнасен сӑмахӗсем хыҫҫӑн карапайсем «Пушмак пӑру мыскари» илемлӗ фильма ҫӗнӗрен пӗрремӗш хут пӑхнӑн курса чунтан хӑпартланчӗҫ. Кулӑшла самантсенче куҫҫуль тухичченех кулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Зоя Яковлева. Ылтӑн пур, кӗмӗл пур, пӑхӑр пур. Пирӗн ентеш Лана Прусакова фристайлист Ҫӗнӗ Зеландире иртнӗ тӗнче ӑмӑртӑвӗнче виҫҫӗмӗш пулнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар пики Лана Прусакова икӗ ҫул каялла Европа кубокӗнчен кӗмӗл илсе килнӗччӗ. Унтан тата ҫамрӑксем валли йӗркеленӗ Олимп вӑййисенчен пӗрремӗш вырӑнпа таврӑннӑччӗ. Халь ун пухмачӗнче тепӗр хаклӑ медаль – тӗнче чемпионатӗнче шӑратнӑ пӑхӑр. Ҫӗнӗ Зеландири Кардрон хулинче иртнӗ тупӑшура хӗр-упраҫ Big Air тӗсӗнче палӑрнӑ. Ҫурлан 29-мӗшӗнче вара 18-ти Ланӑн юратнӑ та хӑнӑхнӑ тӗсӗнче слоупстайл мелӗнче ӑсталӑхне кӑтартма тӳр килӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.